Panginoot Navarreta. 8 katabo arestado sa operasyon kontra droga sa Bao, Camarines Sur. Sarugadan, 5 erido sa tulong magkakasway na diskwido sa Albayasin, Sorsogon. Harong sa Aroroy, Masbate, nasulo. Mantang mga nakaparadang tricycle asin motorsiklo sa Albayasin, Sorsogon, nasulo man. Aspi na nilabanan ang makamandag na kobra nga niiligtas ang sa iyang rescuer, Gadan. Groundbreaking ceremony para sa training center Kankoa Bicol, Pikundusir. Asin, Art Plastica Art Exhibit, bukas na sa publiko. 102 na obra, bigbida. Maray na hapon, Huwebes, Enero 18, taong 2024. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes at si 90.7 Radyo Oragon Ligaspi. Sa detalyes, 100,000 pesos na kantidad ng pigtutubudang shabu na kumpiskar sa operasyon kontra droga sa Baaw, Camarines Sur. Si May Arango sa detalye. Arestado ang 8 katao makalis na sa Kiadaong kang otoridad, ang sarong drug din sa Barangay Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Pasado alas 16 aga ka na kaaging Martes, Enero 16. Sigun kay Police Captain Marlon Yadok, tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office, Baybas Operation Subot ang sa Indang Tuyo. Alagad sa mismong operasyon, tuminaraka sa operatiba ang ginigibo manapat session ka mga nasambit na personalidad. Nakumpiskar sa mga sospek ang 28.1 gramo ng pigtutubudan na shabu na pigkakarkulong nagkakantidad 191,080 pesos. Apera sa pigtutubudan na shabu, nakuaman sa mga sospek ang pigtutubudan na marijuana at siniba pang drug paraphernalia. Nananawagan din po kami, sana po matigil na itong ganitong mga transaksyon ng droga, paggamit ng droga. Kasi kung walang gagamit ng droga, wala namang magbebenta. Kaya yun po yung pinakaan natin. Aside from drug operation, sinasamahan na rin po na natin ng drug education. Dugang pa kang tagapagtaram, padagos pa ang sa inang ginigibong pagsusog sa mga nakatakas pang sospek. Hinihingi pa rin po natin yung patuloy na kooperasyon po ng ating mga kasama sa komunidad na isumbong po nila yung mga involvement po nito mga tao na ito na gumagamit ng droga at nagtutulak ng droga para po tuluyang masawata ito pong illegal na droga dito sa ating bansa. At hindi lang po ito dito sa ating bansa, particular po dito sa ating probinsya. Sa presente, nasa Baaw Municipal Police Station na ang mga sospek at sinaampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Motorista gadan kan masalpokan kasabat na delivery truck sa Sorsogon. Saruman an irido kan makasalpok an sarong motorsiklo sa kasabat na SUV sa Piuduran, Albay. Duwaman an biktima nin hit and run sa Pulanggi, Albay. Nagbabalik si May Arango. Dead on arrival ang driver ni sarong motorsiklo matapos na mabangga kang kasabat na truck pasado launa 45 nin hapon kanakaaging Domingo sa Barangay Poktol, Bulusan, Sorsogon. Binisto ang biktima na si Ronel Alegria Furing, 27 anyos, kang Barangay San Jose, Bulusan, Sorsogon. Mantang ang driver kang truck, binisto man na si Jolly Yanto Gratito, 31 anyos, kan Huban, Sorsogon. Sigun kay Police Staff Sergeant Benjamin Enraca Jr., investigador kang Bulusan Municipal Police Station, nag-deliver ning construction materials ang imbueltong truck asin pabalik na kuta sa sentro kang Banuaan. Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, hulit na pababa ang tinampo sa lugar. Nawaran kontrol sa manibela ang driver kay ni. Tiyempong papaabot man ang biktima, lunad kan sa iyang motorsiklo na pabalik na kuta sa saindang residensya. Nga ni sundo ng katrabaho kay ni, alagad na uli sa disgrasya. Ngayon, ang findings namin, ang driver ng truck, naka third gear to, o kaya naka neutral. Ganun lang yung investigation namin. Kasi may trainer naman siya eh.
may preno, hindi lang talaga kinaya ng gulong kasi ang haba ng skid marks niya. Hindi niya kinaya, pababa yun, iniwasan niya yung mga nakaparada na motor at tricycle sa kanyang linya. Yung ginawa niya, iniwasan niya yun, inabig niya pa kaliwa, hindi niya alam na may kasalubong siya na motor. So ang nangyari, sa pag-iwas niya, sumalpok siya sa tabi na may bahay. Tapos pagsalpok niya doon, umangat yung puwit ng bandang likod ng truck, umangat saka umampas doon sa nakamotor. Ipigdara pa mang kutain ni sa ospital, alagad binawian man sa nanimbuhay ang biktima. Mantang nasa Maray naman nakamugtakan ang driver kan truck kasi ng pahinante kaini. Ang yun po yung natatman ko, yung driver ng motorsiklo, pag nakatiyaya siya, tapos ang laki ng basag yung mukha niya, yung ulo niya. Naghuminga pa naman siya, pero yung bag conscious na lang siya, pero pulso na lang yung puso na lang yung gumagalaw. Tapos, agad kami tumawag ng MDR na yung bubulusa para may dalagad siya sa hospital, kasama yung driver ng truck, saka yung pinante niya kasi parehas may sugat eh. Mientras tanto, irido man ang sarupang motorcycle rider. Makalis na makasalpok sa kasabat na SUV, pasado alas 11:30 nin aga kan nakaaging Martes sa barangay Cuyawyaw, Piuduran. Binisto ang driver kang motorsiklo na si Carl Lawrence E. Labios, 23 anyos na residente kang Tula-Tula Grande. Mantang binisto man ang driver kang SUV na si Javier Ortiz, 58 anyos. Sa impormasyon, gikan Piuduran pasiring kuta si Labios sa Ligao City. Alagad pag-abot sa nasambitang porsyon, umini-slide ang motorsiklo kay ni rason kang insidente. Nadamay man sa insidente ang sarupang motorcycle rider na si Mark Pingal, residente kang Purok 7, Cavasi, Ligao City, na maswerteng dai manalugadan sa pangyayari. Advice ko lang po sa mga driver natin, mga motorista, mga sasakyan na i-drive. Ingat lang po tayo palagi, especially sa mga kurbadang lugar. Kaya yung mga motorista, always wear helmet. Mantang sa Pulanggi, kamparehong aldaw, irido man ang duwang motorista matapos na ma-hit and run in sarong truck sa Maharlika Highway, Centro Occidental. Base sa impormasyon, nasalpok ang truck ang likod ang porsyon kan sarong motorsiklo, hasta sa madamay man ang saruman na nasa inutan ng motorsiklo. Sa presente, padagos pa ang ginigibong investigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Napanliman-limanan na may sinding gasira pigtutukdong kausa kan pagkakasulukan sarong residensya sa Aruroy, Masbate. Si Nomer Corporal sa detalye. Napabayaan na nakasinding gasira ang pigtutukdong kausa kang nangyaring kasulo sa sarong residensya sa barangay poblasyon Aruroy, Masbate. Alas 12:10 maagawang kasudma, Enero 17. 10 minutos man ang uminagi antes na maipabot sa kaaraman kan Aruroy Fire Station ang insidente. Natulos man na nagresponde sa insidente. Huli tagibo ang harong sa light materials. Marikas na luminakup ang kalayo. Mag-aalauna maning maagawon kan maideklara ining fire out. Base sa investigasyon, darakang kaburatan kan tagharong. Daik ani tulos na riparo ang kasulo na nagpuon sa pigihigdaan ka ani kunsain may nakasinding gasera. May-ari kasi sa ilim ng panahon na ginagamit lang kasi nila doon sir. Walang nagdarilampara o kandila. Mayo man na nadamay sa kataid ng mga residensya. Maswerte man na nakasalbar ang tagharong. Meron man sir kalapit ha. Kaso yung ano kasi sir, yung takbo ng hangin, papunta din hindi doon sa ano sir, hindi doon sa may kabilang bahay. Kaya yun din sa lang yung lalo na pag nagagamit siya ng para, dapat malayo sa madali masunog, mga bagay, pagkandila, dapat bago magturog sa kayong puwana yan mga magsusunog. Sa datos kang BFP, ininang ikaduwang insidente ng kasulo na naitala sa nasambit na banwan ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. 80 estudyante benepisyaryo kan Dental Mission kan San West Care Foundation sa Daraga, Albay. Si Regine Buez sa detalye. 80 estudyante sa Budyaw Elementary School sa Barangay Budyaw, Daraga, Albay ang naging benepisyaryo kan libreng Dental Mission kan San West Care Foundation ngunya na aldaw.
Saro sa mga estudyanteng ini si Crisher Jane, takot man magpagabot ng ipon, kinisugan niya na sanaan sa iyang buot. Masakit na. Sinda Angel at sin Johan, ikaduwang beses naman na pagpagabot ng ipon. Nagpapasalamat po ako kasi po ni mabubunot na po yung mga ngipin namin na sira at hindi na po mahahawa pa sa ibang ngipin na maayos. Salamat po sa pagpunta po dito para mabunutan po kami ng ngipin. Ang pagkakapili sa eskwelahan, labi man na pinagpapasalamat kan Pamayukan Barangay at sin eskwelahan. In behalf of the Barangay Council of Bujaw, ang samuyang barangay and ang eskwelahan, ang Bujaw Elementary School, grabe po ang kaugmahan. Ta saro na naman po kaming na binipisyakan po kaining programa ng Sunwest Care Foundation Incorporated. And syempre ang Ako Bicol. So, pirmi man po sindang day kami piglilingawan sa mga araw kaining mga medical service and iba pa po. So, malaki ang kahalagahan ng dental mission para sa mga bata, lalo na sa mga learners ng Bujaw ES. And we are thankful sa Sunwest for having this kind of dental mission kasi napaka-importante nila. Kasi may mga learners dito sa Bujaw ES na cannot afford to have this kind of services. Sigun kay Dr. Catherine Rabacal, importante sa kaakian ang pagkakaigwanin magayon na dental as in oral health. Kaya abentahin na may mga siring na pigopreser na aktibidad. Importante po maray na magkaigwa araw kay nila ng sponsorship ng Sunwest Corporation. I would like to thank really Sunwest for Corporation sa pag-hold ng araw kaining activity. Kasi in this way, at least marami yung nakikater namin na mga batang nabibigyan ng tamang pangangalaga sa ngipin. Okay. Adopted Barangay kan Foundation ang Barangay Bujaw. Kaya saruan mga ini sa mga lugar sa Bicol na perming pig-aalayan as inabibinipisyuhan kan mga programa kan Sunwest Care Foundation. Ang Sunwest Care Foundation, igwaki anum na programa and health is one of our programs. And this activity, the dental mission, is one of our commitments sa mga adapted elementary schools namin, especially on health aspect. No? So we're not just concerned on, we're concerned on their learnings, learning aspect, but health is very important. Pag-abot duman sa saindang pag-aadal. Makulog ang ngipon, saro yan na rason na pwedeng hindi sinda makalaog sa klase. So, magaga-absent sinda. So, once na nag-absent sinda, syempre, behind the sinda sa lesson. That is why, ang dental mission is one of our target activities for our adapted schools. Tras tanto, naging posible ang dental mission sa pakikitabangan kan Department of Education Bicol as in Division Office Health Education. Nakatalaan na ikundusir ang parehong aktibidad sa sarong barangay sa Kagraray sa masunod na bulan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boer. As pinanilabanan ng makamandag na kobra nga niligtas ang sayang rescuer, Gadana. Groundbreaking ceremony para sa training center kan COA Bicol, pigundusir. As in Art Plastica Art Exhibit, bukas na sa publiko, 102 na obra, pigpida. Yan ang siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon Volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto?
Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alburuto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagdios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa puyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Ako Bicol Online TV. Duwang insidente nin pagkasulo nin mga bihikulo na ikurit sa Albay asin sa Sorsogon. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Tulong nakaparada ang motorsiklo sa luwas nin sarong abandonadong harong sa Barangay Agus Pulanggi Albay. An nasulo pasado alas 10 nin banggi ka nakaaging Domingo, Enero 14. Enero 15 kan mai-report ang insidente sa BFP. Sa inisyal na investigasyon, nagluluwas na posibleng mechanical as in electrical wirings ang kausakan kasulo. Napag-araman kaya na enterong modified ang mga nasulong motorsiklo as in anas naman may diferensya. Nagluluwas sa investigasyon na daitulos na riparo ang insidente huli ta nakaparada ini 15 metro ang rayo sa harongkan mga tagsadiri. As in magkakapamilyang sinda Edito Sergio, Christopher Namay, as in Ricky Namay na residentes man kan nasambit na lugar. Isa po sa tinitingnan naming angulo, yung mga motor mismo. So, base sa panayam ng isa sa mga may-ari, yung tatlong motor kasi na yun, ma'am, ano na siya, modified. So, sabi ng isa may-ari, yung motor niya, although kahit may off muna, umaandar pa rin ang umaandar yung makina. So, may diferensya na sa mechanical and electrical. So, isa po yung sabi, tinitingnan namin ang gulo. Pigkakarkulong abutan sa 172,500 pesos ang winalat na danyos kan insidente. Mientras tanto, sa Sorsogon City, duwang nakaparadang tricycle man ang nasulo sa Sampaguita Village, sityo sa Gahan sa Barangay Piot, Sorsogon City, pasado alas 5:15 nin aga kasuudma, Enero 17. Binisto ang mga tagsadiri na sinda Dennis Martliatar asin Minda Esquilona. Sigun sa BFP, padagos pa ang pigigibo nindang investigasyon sa pangyayari. Alagad sa inisyal na investigasyon, nagluluwas na inot na nasulo ang tricycle ni Liatar, asin nadamay na sana ang tricycle ni Esquilona. Bali, isa lang yung nasunog, ma'am, yung nasa unahan lang, ma'am. Tapos yung isa, ma'am, bali, affected lang siya kasi magkatabi sila, ma'am. Magkatabi. Kaya, syempre, pag umupo yung isa, malaki din ang posibilidad, lalo na kung hindi agad-agad na pula, pwedeng din yung katabi niya, maapektuhan. Dugang pa niya, electrical wirings and pirming kausakan mga siring nakasulo. Kaya liwat na nagpagirumdum ang otoridad sa publiko. Dahil sa ang involved is vehicular, kailangan lang natin dito, ma'am, yung proper maintenance. Yung paglilinis ng sasakyan nila para ma-monitor nila, ma'am, especially yung wirings. Kasi tulad ng nabanggit ko kanina, ma'am, isa rin yun sa mga anggulong tinitingnan namin na maaaring o posibleng pinagmumula ng sunog. Ngani maibitaran ang mga insidente nin kasulo, padagos ang BFP sa pagkundisir nin Fire Prevention Symposium sa kada barangay sa irarumkan sa indang programang o plan ligtas sa pamayanan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Aspin gikan Camarines Sur gadan makalihis na isalbar ang nagkakaturog kaining rescuer sa makamandag na kobra, si Danica Garcia. Sa detalye. Dogs are man's best friend. Ang tataramon na pinatunayan ni Kankan sarong Aspin gikan Camarines Sur na isinaalang-alang ang sa iyang buhay, mailigtas na ang nag-aataman sa iya laban sa makamandag na kobra.
Apat na taon na ang nakaagi kan Enot na mahiling kan 28 anyos na si Emmanuel Onsay kan Barangay San Jose Camarines Sur sa Partido State University si Kankan. Si Kankan ang balaw bagaw na ayam sa nasambit na universidad. Mantang nagtatrabaho bilang director kan Partido Institute of Economics si Teacher Onsay. Istorya niya, kasagsagan kan COVID-19 pandemic kan makuha ang buot niya ni Kankan. Oral daw kaya siya kaining pigbibisita sa opisina, hasta sa sinda ang naging ugos. Kan nakalihis na taon kan magdesider si Teacher Onsay na iuli si Kankan asin atamanon. An makulit asin sweet na si Kankan na happy pill ni Teacher Onsay, ngunyan an mayo na sa kinaban. Makalihis na makipambuno ini sa alas, mailigtasan na si Teacher Onsay. Si Kankan po, ma'am, saro po siyang stray dog po sa Partido State University po. Kumbaga, dami po alam kung saan siya halit talaga. Dami din po alam kung pirano po ang edad niya. Nagduman lang po siya sa school kang pandemic po and di pa pakakanmi po. And later po, inadapt ko po siya as in dinara po di sa harong. Hastangon yan, masakit pa kay Teacher Onsay ang pagkawara ni Kankan. Urog pang sa sampulo niyang atama na ayam, si Kankan ang sa iyang pinakapaborito. January 12, Friday po, 11 p.m. So kapag Friday baga po, lugaduhin kitang ma-resort. Kaya nagpapahingalo po ako sa Kubo. Although, puro banggiman po akong nasa Kubo, nagre-relax po or nagsiselfone. Hanggang po sa nakanap po ako or nakaturog. And sa mga ayam ko po, iba nang si Kankan. Tigpabayan ko man lang po sinang magkarawat. And ang harong ni po, yaon lang po sa tao kang amihan. Mayo man po kaming kapitbahay or anuman po na posibleng maging banta sa security ninda or sa buhay po ninda. Mayo po kayo dito. Kaya di ko din po expected ang nangyari. Sa ibong kankamondoan, labi ang pagpapasalamat ni Teacher Onsay sa heroismo ni Kankan. Naipiglubong niya sa iyang kubo kung saan siya nailigtas kan sa iyang ataman. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Groundbreaking ceremony kan bagong ikukonstruir na training center kan Commission on Audit Bicol pigkundusir kasubagong aga. Si Nomer Corporal sa detalye. So at the count of 3, 1, 2, 3. Ginibo kasubong aga ang groundbreaking ceremony kang ikukonstruir na training center building kan Commission on Audit Bicol sa Regional Center Site sa Rawis, Legazpi City. Nangenot sa seremonya si COA Regional Director Junel Sadyasa. Presente man sa pagtiripon, Sinda Ako Bicol Fertilis Representative asin Chairman kan House Committee on Appropriation Saldico. Ako Bicol Fertilis Representative Attorney Jill Bungalon. Ako Bicol Fertilis Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. Asin si Assistant Regional Director Ronnie Fabia. Asin ng ibang personais kan COA Bicol. Sigun kay COA Bicol Director Sadyasa, haloy na nindang pangiturogan na magkaigwaning bagong training center na mapapakinabangan maging kang iba pang ahensyas di gobyerno. Ugma siya na narealisar na iningunya na taon. Urug na sa tabang kan Ako Bicol Party List. Eh parang poker face pa si RD Duarte. Hindi mo alam kung papayag kaya to or hindi. Kaya sana nakaganon kami. Eh bigla naman, wala kang makitang reaction eh. Eh yun pala, nagpe-message na siya actually. Nirelay niya kay kung solid that time and wala din, hindi rin nagdalawang isip si Congressman Saldi na susuportahan niya yung project. Kaya nung umuwi kami noon, eh tuwang-tuwa syempre kami, di ba? Kaya maraming salamat po kay DPWH at kay Kong Saldi po sa pag-yes sa project namin. 110 million pesos ang pig-alukar na budget para sa nasambit na proyekto. Apwera sa training center, isasabay naman ang rehabilitasyon kan lumang edipisyo kan COA Bicol. Papakarayon man maging ang covered court digdig, asin ang director quarters. We in the DPWH are optimistic that once completed, the building and its appurtenances will enhance the overall performance and fulfillment of occupants that will undoubtedly redound to customer satisfaction.
Nagtutubod man si Kongresista Elizalde Co. na dakula ang magiging ambagkang training center sa pagtaoning dekalidad na serbisyo para sa mga Bicolano. Kaya kaipuan na suportahan asin dagos na ma-realisar. Billions. No? Dahil ko, sa totoo lang, dahil ko napipa para may mabuko-abuko para kwenta, pero gibunta na po ang gabos na kahit ang magigibo dahil pagkakataon po kang Bicol na umasenso. Aloy na po kitang nag-iibi sa Bagyo, sa Kapobrehan. High time po na may angat ang sa tuyang mga kababayan, mga Bicolano. And I pray hard na umasensa po kita, Gabos. Mientras tanto, nasa phase 2 na ang pagkukonstruwer na Legacy Specialty Hospital sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Nakatalaan man na magkaigwadig din ng Bicol Regional Women's Center para sa mga Bicolanang pasyente. Apwera ka ini, nagpapadagos naman ang pigkukonstruwera na building center sa ladukang edukasyon, agrikultura asin kadakol pang iba. Asigurasyon kan partido, na yaon ang saindam pag-alalay asin pagsuporta sa manlain-lain na proyekto, lalo na itong madaraning magayo na binipisyo sa publiko. Urog na ang proyekto kan government agency sa rayon na mga Bicolano ang pangenot na binipisyaryo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Labisang gatos na obra tampok sa Art Blastica Art Exhibit sa siyudad ni Legazpi. Pasyarantayan sa report ni Regine Bue. Siyentados na obra ang tampok ngunyan sa Sarong Dakulang Mall sa Legazpi City para sa Art Blastica Art Exhibit kan Art VH Bicol as in Art Peninsula. Lones Enero 15 kan ini informal na magbukas. Si Manny as in ang girlfriend kay ining si Leia, haloy nang mahilig sa arte. Kaya naman saro sinda sa mga inuto nagpasiring sa Art Exhibit. Pag gantong mga opportunity na halim gantong mga art exhibit, punta kayo, malay nyo alimbawa, hindi kayo masyadong magaling sa pero marunong naman, malay nyo magkaroon kayo dito ng motivation para ipagpatuloy yung gusto ninyo. Po, fan po ako ng art pero hindi po ako ganun kagaling. Si Chris na mahilig man sa mga painting, bilib ng God sa tibay kan man iba-ibang artist. Katulad sa mga taong katulad ko na hindi masyadong nakaka-express ng emotion through words, parang sa mga pictures na parang nagko-convey siya ng emotion sa akin na parang nai-inspire din ako, tapos naiintindihan ko kung ano yung sinasabi nila sa mga ginawa nila. Saro, hasta duwang obra ang pwedeng ibida kan 67 exhibitors. An artist na si Juan Del Tuazon, ipigtampok ang sa iyang realism art as in semi-realism pen and ink or landscape art. Ugma siya na may siring na exhibit huli ta natatabangan sindang local artist na maipahiling sa publiko ang sa indang tibay as in pagpadangat sa sining. Privilege po bilang isang Bicolano artist na makasali po sa ganitong exhibit dito sa Bicol, especially po sa Albay. Na sa ganito po kasing paraan is na papakita namin yung talent namin sa iba at saka nakaka-inspire din po kami ng student, especially po young artist po dito sa Bicol. Sigun sa founder as in pamayukan art thief PH Bicol na si Dennis Concepcion na iyuman ang curator kan exhibit, maut niyang maibida ang kakayanan kan kapwa niyang artist kaya ipigbusol niya ang Art Blastica. Na maut sabihon pagsabog ng kadakol as in nagagayon ng obra. Mag-come up ng exhibit na to, napakalaking challenge and at the same time, gusto ko na din kasi makatulong sa mga artist. Opera sa local artist, mahiling man ang obra kan Japanese artist na si Iku Usunoda as in ang obra kan national artist na si Larry Alcala. This painting po, ma'am, is painted by Iko Wasunoda. Isa po siyang Japanese artist. And then, pinaint niya po ito during his visit in Italy. Parang plein air siya. So as you can see, medyo na siya, medyo blurry or something. Medyo vintage style. Kasi 1960s pa po siya ginawa. And then ito naman po, artwork siya ni Sir Larry Alcala, yung pinakaunang Bicolano artist. This is also for sale po. Sa mga maut mahiling ang mga obrang ini, bukas ang Art Blastica Exhibit hasta sa Enero 30 sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.
Asinianan, Katiripunan, kan mga baretang tatak, Bicol. Ako si Jenny Nunez. Salamat!